Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Бидэ Эрхүү можын Нүхэдэй аймагай Улаан хадын хормойдо оршодог Ей гэжэ айлда хүрэжэ ерээд байнабди. Хүндэтэ нүхэд, энэ минии нагаса баабаймни тоонто. 70-дахи жэлдэ минии нагаса ахамни Москвагай авиационно дээдэ һургуулида ороходонь, Ей гэжэ эсэгэнэйнь түрэһэн нютаг саарһа шогожо байһан сэрэгшэдтэ ехэ хэшэг түрэбэ. Юундэб гэхэдэ, ород хэлэтэй хүнэй шэхэндэ Ей гэжэ орой дадалтай бэшэ юм. Тиигээд нагаса баабаймни дүү хүбүүнэй сэрэгэй үнэмшэлгэ соо Лузбель гээд түрэһэн нютаг бэшэһэн байна. Юундэб гэхэдэ, агуу ехэ дайнай үедэ нэгэ бэшээшэ хүн Улус Ей гээшэнь орондо Лузбель гээд дуулаад, буруу бэшэһэн байна. Энэ Лузбель гээшэмнай ямар нэгэ Европын хотын нэрэ шэнги дуулдана. Зэ, хүндэтэ нүхэд, энэ айлнай ородоор Ей гэжэ нэрэтэй. Буряадаар юун болохоб гэжэ мэдэел даа.